الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. فأقول في قوله تعالى: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat fardu subuh dan jamaah majelis taklim Masjid Maninjau Assalam rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, tanda syukur kita kepada Allah. Kemudian, salawat dan salam kita ucapkan kepada junjungan kita, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dan para pengikut beliau ila yaumiddin, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ila yaumiddin. Kemudian kita berniat, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di masjid ini selama aku di dalamnya karena Allah Ta'ala, atau aku niat iktikaf karena Allah Ta'ala. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Berkata muallif, pengarang Habib Ali bin Hasan bin Ahmad Bahrun, dari guru beliau Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Al-isti'dadu lil maut, mempersiapkan diri untuk kematian. Karena kematian ini pasti datang, disiapakan. Cobanya kada datang, ya. Ada kita yang melalui, kada melalui mati ini, kada usah dipersiapakannya, kada mati jua selama-lamanya. Jadi pas kiamat misalnya, kita kada sing matian sampai kiamat, sudah kiamat, kita selamat kada mati, sampai masuk surga kada mati. Tapi memang sudah aturan alam yang diatur oleh Allah Ta'ala bahwa kita mesti mati. Pejabat mati, rakyat mati, urang sugih mati. Pokoknya mati berataan. Nah, karena nyata mati itu datang, mesti dipersiapkan. Karena nyata hari H-nya hari Minggu, pasti urang sudah mempersiapkan seminggu, paling kada seminggu. Kadada pang urang mempersiapkan bapengantenan rami itu seminggu badahulu. Pasti di atasnya lagi ya kalau tuh. Bisa aja batal pengantin, bakawinan tuh banjir. Tinggi banjirnya kada jadi. Tapi kalau mati adalah dada pasti datang. Itu nyata. Qala alaihi salatu wassalam, bersabda Nabi kita, "Innan nura idza dakhala al-qalba insyaraha lahu sadru wanfasaha." Sesungguhnya nur apabila dia masuk ke dalam hati, niscaya hati itu lapang dan dadanya menjadi luas. Lapang nur nih, nur masuk ke dalam hati kita, nyaman banar dada kita, nyaman, lapang dada, apa tadi, as-sadru wanfasaha, lapang dada nyaman dan luas banar dada tadi. Qila, lalu Nabi ditanya, Rasulullah ditanya orang, "Fahal lidzalika min alamah?" Adakah ya Rasulullah tanda, tanda orang yang bisa maulah lapang dadanya tadi, yang nur tadi itu, tandanya nur yang masuk ke dalam hati, yang maulah orang hatinya lapang, dadanya luas. Adakah tandanya ya Rasulullah? Tandanya itu nah. Makasih. Adakah tandanya? Alamatnya, tanda orang dadanya dimasuki oleh nur tadi. Qala, bersabda Nabi kita, Nabi kita menjawab, "Na'am, iya." Apa tandanya? Pertama, at-tajafa an daril ghurur, menjauhi dunia yang menipu. Arti menjauhi dunia yang menipu ni kada dibuangi pang rumah, rumah dibariakan, amas dibuanginya, menjauhi, kada menjauhi. At-tajafa an daril ghurur, menjauhi dunia yang menipu ini. Karena dunia ini memang dilaknat sejak awal, tu dilaknat sejak awal dunia ini. Lalu itu dijauhi. Yang kaya apa? Menjauhi dunia tadi, ada di dunia diniatkan gasan akhirat. Mintu tuh. Dunia tadi dijadikan akhirat. Ya. Maka kalau dunia dijadikan akhirat, maka orang kada tapi uyuh melepasnya. Kalau di dunia hendak dijadikannya dunia, maka sakit banar dunia ini dipertahankan. Iya, nang kaya apa hati handak lapang? Dunia aja isinya di dalam hati. Maka dunia ini sakit amunnya lepas. Inya kada mau melepas di batinnya. Apalagi mati, pasti ngalih. Urang anu ni, anu di dunia ni kada mau barenggang, kada mau menjauhi dunia. Sakit, kenapa sakit? Inya kada mau melepas. Sebab kalau orang handak mati tadi, kalau orang mati itu kan berpisah ruh dengan awak, otomatis hilang semuaan inya. Habis semuaan, kada sebahagian aja. Habis berataan. Wal inabatu ila daril khulud. Kemudian yang kedua, tanda nur itu masuk ke dalam hati, yaitu bertobat untuk mempersiapkan diri kepada negeri yang kekal, yaitu negeri akhirat. Itu tandanya. Bertobat inya. Bertobat, banyak-banyak mintu. Kenapa inya? Inya handak ke negeri yang kekal. Sebab kalau aku kada bertobat, sementara aku handak pergi ke negeri yang kekal, kada bertobat, pukuli orang aja di sana, sakit banar. Sakit lah, dasar sakit. Cek sini, siapa handak di sana mencobakan? Nah, catukakan di kepala nih. Hanyar yang ini, apalagi yang lain yang dipukul malaikat itu sampai tertanam sampai ke bawah situ sih nyatukakan. Kada usah, ya kita yang real-real aja nah. Sini, maamputakan, dihantupakan di sini. Kayak apa rasanya? Apalagi yang ini. Nah, jadi supaya jangan dipukuli orang, baik-baik anu minta ampun lawan Allah Ta'ala. Minta ampun lawan Allah Ta'ala. Kemudian tanda lagi nur itu masuk ke dalam hati, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi, mempersiapkan diri untuk menghadapi mati sebelum mati itu datang. Disiapakan, disiapakan sebelum mati itu datang. Satu. Kemudian dua. Nah, ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Siapkanlah kesempatan emas yang lima sebelum datang yang lima yang lain. Yang pertama, syababaka qabla haramik. Waktu anum sebelum tuha bangka. Sewaktu anum nyaman menuntut ilmu, nyaman, awak sehat nyaman, ya kalo tuh, beribadah nyaman, awak sehat. Coba yang kan nang kaya awak-awak kita yang sudah tuha-tuha ini, ya kalo tuh, beribadah jua pang. Hati tetap nyaman beribadah, nyaman beribadah, cuma ngarannya tuha, awak banar ai lagi pegal-pegal itu aja pang. Tumat diurut, tumat diurut, ya kalo tuh. Kalau masih anum tampulu bawa beribadah. Bawa beribadah, bawa menuntut ilmu, jauhi maksiat, gunakan waktu anum. Jangan kena menyesal waktu tuha. Untungnya menyesal waktu tuha. Amunnya sampai ke tuha kada merasa bersalah, nah ini orang bujur-bujur totok banar manusia, rugi banar. Kenapa? Inya bodoh di agama. Kalau orang bungul di agama, inya terus dirumpaknya karena inya merasa kada bersalah. Marasa bujur tarus. Coba orang paham di agama, merasa bersalah tarusnya, maka dia hati-hati hidupnya. Waktu muda sebelum datang waktu tuha. Wa sihhataka qabla saqamika. Gunakan kesehatan ikam sebelum datang garing ikam. Hanyar tahu pasannya garing. Nah, jadi waktu sehat, tampulu masih sehat supaya nyaman beribadah. Wa ghinaka qabla faqrik. Waktu ikam sugih, sebelum datang kefakiran ikam, tampulu banyak duit, balanjakan duit itu ke jalan yang benar. Jangan pelit, jangan sekeke, aja mekedi, dan jangan jadi petinju juara dunia abadi. Apa itu petinju? Nang kaya ini tarus tangannya. Sebab kalau orang pemurah jadi wali. Handak jadi pemurah, jadi wali. Mana Allah Ta'ala, Nabi bepadah, "As-sakhiyu habibullah." Nah, ditambahi Nabi, "As-sakhiyu habibullah." Orang pemurah itu kekasih Tuhan. Tambahi Nabi lagi, "Walau kana jahilan," walaupun inya kada tahu di apa-apa, tapi inya pemurah. "Wa faraghaka qabla syughlika," gunakan waktu kosong ikam sebelum ikam sibuk. "Wa hayataka qabla mautik," gunakan waktu hidup sebelum mati. Hidup ini sakali aja hidup ini, kada ada dua kali orang hidup, apalagi tiga kali, apalagi empat kali, apalagi lima kali. Jadi sakali aja yang kita hidup. Yang paling bahati-hati, oi bubuhannya yang maulah agama yang kada-kada, yang belajar yang kada-kada, belajar ilmu kada besembahyangan, belajar ilmu sampai anu digunakan otak kita sedikit, bukan ulun madahkan bungul lah. Maksud ulun bepikir kalau dibunguli orang, yang melajari ini dipikir, yang melajari ini aja kada ruus bacaan Qur'annya. Misalnya nih, misalnya, ini kada maksud menyambati, maanukan kisi-kisi, menjaga-jaga. Kalau ada orang yang umpat mangajar, inya aja kada bisa membaca Quran, inya aja rancak mengaramput, ha? Inya aja penyarikan, inya aja kada banyak yang kada itu, kada ini, yang kada digawi, sembahyang aja kada, ajaran agama diremehkan, kaya apa handak dijadi diumpati? Kan bepikir-pikir ai kita, ha? Gurunya aja pina inya aja maanu bingung yang dianukan ni, anu apa dipandir sidin tu lah. Ya sudah, biar hakikat ja sudah ja. Tapi bingung nang kaya apa si murid ni maamalakan. Bingung, sidin aja bingung. Takun guru, kena aja dulu batakun ja guru. Ya, betengkar. Bingung sidin. Hati-hatilah, hidup sekali aja loh. Amun sudah masuk ke kubur, kaya apa lagi handak bebulik? Jangan sembarangan andika bepilih guru. Kemudian termasuk daripada perkataan Imam Bukhari, "Ightanim fil faraghi fadla ruku' fa asa ayyakuna mautuka baghtah." Gunakanlah waktu kosongmu untuk ruku, untuk sembahyang, barangkali kematianmu datang mendadak. Ayo sembahyang, kalau pina mati. Kalau pina mati, "Kam sahihin ra'aita min ghairi saqamin, zahabat nafsuhus sahihatu faltah." Berapa banyak orang yang sehat, banyak banar sudah orang yang sehat tuh, tanpa didahului sakit terlebih dahulu, jiwanya yang sehat telah pergi dengan tiba-tiba, mati bakajut. Sehat aja sidin. Ai, maka makan nasi kuning beisukan tadi lawan aku. Karena mati sidin. Mati. Sorenya meninggal, ai, mati. Karena sidin tuha pang sudah. Urang tuha ini kan teparecok sedikit mati. Sebab anunya itu bujur, anunya ini kan onderdil kita kan kada kuat lagi, kada ada ganti onderdil baru. Kalau kakanakan tapalecok, jangankan tapalecok, patah tuh kakanakan. Masih anu inya, paling ada 2-3 bulan, setengah tahun tebulik sudah. Atau dihantam apakah ini barumpak kayaknya kan main bola kah apa kan, orang tua mati langsung, rata-rata pang kaya itu. Ianya umur, apalagi ini yang sehat nah tiba-tiba mati. Ada lagi yang berkata, ta'ahhab lilladzi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibad. Bersiaplah selalu, kan. Bersiaplah selalu, artinya bersiap-siap aja tarus ikam kaya itu untuk suatu hal yang pasti terjadi. Karena kematian adalah tempat singgah semua hamba. Siap-siap pasti terjadi, pasti terjadi mati. Nah, nyaman kalau disebut-sebut mati nih, taingat kita parak mati. Karena kematian itu tempat miqat, miqat. Ada kalau orang bahaji, miqatnya di Bir Ali, miqatnya di Ji'ranah, itu orang baumroh tuh. Nah, tempat miqat, miqatnya di Yalamlam, di Jeddah. Nah, itu tempat singgah. Ada tempat singgah yang pasti kita singgah di situ. Wajib singgah di situ. Yang dikatakan oleh Nabi Nuh, nah, kayapa tentang dunia, ya Nuh? Ujar sidin, dua pintu aja, pintu masuk dengan pintu keluar, itu aja. Pintu masuk waktu lahir, pintu keluar mati, itu pasti dilewati situ. Nah, pasti mati. Coba pikir, pasti mati. Coba pikir kita anu dulu, setumat dulu. Anu mengesahi kita semuaan. Mengesahi pian, ulun nih. Pian uyuh-uyuh ke majelis taklim mun kada maingati mati percuma. Ya kalo, coba kita ingati. Mati kena. Ya kalo, coba-coba diingati. Mati. Makanya duit-duit yang ada di berangkas yang 4 miliar tu nah, nu bagi-bagi sudah cepati supaya dibawa di akhirat. Jangan anu kena sorang mati, duitnya kada dibawa, rugi. Untung kalau anak ini anu membelanjakannya di jalan yang benar. Kalau dibawanya bepoya-poya ajaan, kita yang di kemana ikam menggunakan, di mana dapat duit yang halal, kemana menggunakan tuh di dunia tuh anak. Iya, itu makanya ketulahan banar tuh kekanakan tuh kalau nya sampai menggunakan harta orang tuanya sembarangan. Uyuh tahulah muha ai abah ikam mencariakan tuh, imbah sidin mati ikam nyaman-nyaman memakan, lalu ikam gunakan sembarangan kada di jalan Allah Ta'ala. Makanya ikam beisi anak, jangan jadi urang bungul, beisi anak sing banyakan kadada seikung-ikung paham di agama, disekolahkan di agama, kayapa? Bungul ngarannya. Mau disarikinya kita kada meingatakan, becampur pang emosi. Amun ulun emosi, pian pasti kada mau mendangar. Kalau karena Allah Ta'ala, ada aja masuk di telinga kita. Kada ikhlas nyampaiakan, pas ai jua. Nah, ini mati, kita meingatakan mati dulu, stop dulu setumat. Mati kalo. Ulun mati, pian mati. Sama-sama mati kan. Mati. Apa handak dibanggakan? Ingat, ingat mati, jangan katalaluan. Atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bi ghairi zadin. Ikam handakkah bakawal dengan kakawalan, barombongan nih lawan kakawalan, kakawalan suman mambawa sangu, kita kada mambawa ka dalam hutan, sing masing, sing ma, sing ma, masing-masing ka dalam hutan, sudah perjanjian nih, makanan masing-masing bawa, kawalan membawa sangu berataan, kita kada, nang kayapa laparnya, itu di dunia tuh, kalau di akhirat, nang kayapa kada bawa sangu, sangu apa? Takwa itu, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Quran kalau tuh, basangulah ikam, bebekallah ikam, bekal yang paling baik adalah takwa. Apa itu takwa? Menjalankan perintah Allah, menjauhi larangannya. Mananya contohnya nih hari ini nah pian yang hadir nih, luar biasa. Apalagi kawa istiqomah subuh. Ya Allah, untungnya, nah, untungnya orang kawa sembahyang subuh berjamaah pulang. Nah, Cobanya ada tangan jempol semua ulun anukan kaya ini. Untung dua ini aja. Nah, untungnya, untung mana, kenapa subuh? Amunnya subuh ni kawa bajamaah, insya Allah yang lain tu taumpat aja. Untung banar, untungnya. Itu termasuk mempersiapakan. Tandanya itu bertakwa. Menjauhi larangan Allah Ta'ala. Nang kaya apa takwa itu supaya subur? Nuntut ilmu. Manuntut ilmu, mau kada mau harus paham di ilmu agama. Jangan pian kira banyak bisi harta. Coba pang buktiakan. Yang pian bisi duit nih bapuluh-puluh miliar, ya. Kawa kah menyamin keselamatan anak kita tu? Bapuluh-puluh miliar bisi duit, tapi anak kadada paham di agama, kadada paham di agama seikung-ikung. Gara-gara sorong kada menggunakan harta, gunakan harta itu kada semua. Ya Allah, kada habis jua kalau harta itu. Daripada ikam belanjakan yang kada kakaruan, anak ikam kada jadi baik. Nah, ulah kegiatan apakah gasan anak kita, ngalih banar, nang kaya apakah caranya mensiasati supaya anak kita itu paham di agama, nang kaya apa caranya? Bacaan agama kah di rumah? Ya kalo, setengah bulan sekali kah, kada kawa seminggu sekali. Di situ barangnya maanuinya, membukakan hatinya, mudah-mudahan baharaan dengan ada kegiatan keagamaan di rumah, anak kita umpat mendangar. Awas lah ikam lah, malam ini acara ganii di sini. Ikam tu jangan duit abah aja diunting. Nih, turuti gawian abah. Sebab kalau kita mati, inya kada paham di agama, kalau inya sugih, harta kita habis, kita maka ai uyuh kalau bacari harta itu. Mbah bekumpul miliaran, kita mati. Dibagi urang harta, maksudnya ahli waris bagi. Untung kalau digunakannya di anu, di yang benar, jadi pahala. Nah, itu satu. Meninggalkan anak yang sugih, tapi inya bertakwa, pasti dibelanjakannya, dikelolanya harta tadi itu, dikembangkannya sehingga tambah banyak untuk kebaikan. Beratus miliar, bangunnya masjid dari ampun abah tadi tuh, bangunkannya pondok pesantren, dia pokoknya spesial untuk agama. Itu pang lagi, mana ada lagi selain itu. Nah, kalau berisi anak yang susah, kada bisi apa-apa, tapi inya sugih ilmu, kada ada pengaruh orang bertakwa, maka inya menjadi orang yang sabar, yang sampurna, karena beilmu, ilmu agama. Ilmu agama. Jangan sampai anak kita kada tahu di agama. Tazawwad minat taqwa fa innaka la tadri idza janna lailun hal ta'isyu ilal fajr. Persiapkanlah diri untuk, persiapkanlah, besangulah takwa, karena ikam kada tahu, karena ikam tidak tahu apa kamu jika malam itu tiba. Bersiaplah diri ikam, persiapkanlah takwa, besangulah dengan takwa, gawilah yang disuruh Allah, sumbahyanglah ikam, jauhi yang dilarang Allah, ampih-ampih sudah minum, narkoba, berzina, mangaramput, menyambati urang, napa lagi, mencari-cari kesalahan urang, mangalamunakan dunia, jauh-jauh sifat pahirian, dijauhi sifat penyarikan, dijauhi sifat kada mau kurang lebih dengan urang, dijauhi handak menang sendiri, dijauhi sifat pangarasan, dijauhi sifat celeng-celeng lawan urang, anu, dijauhi sifat muha nang kaya warik, anu, merangut tarus. Biarnya cantik, merangut terus lawan urang, kada pernah senyum. Itu kan merusak jiwa berataan. Nah, dijauhi berataan itu. Itu ngarannya menjauhi itu, yang kada baik itu takwa ngarannya. Gawi sembahyang jangan ditinggalakan. Aku jar malandau malaur, anu, pasukan malandau pargum, pasukan napa istilah orang bahari, pokoknya malandau tadi itu pang. Subuh kaini masih, nah ini sempat bada, amun nang kaini nah, setumat lagi masih kawa, kan makruh manahani bakamih nih lah, makruh kalau sembahyang. Tapi ini akan timbul matahari amun aku bakamih, ayo cepat-cepat bersihkan awak, baudu, langsung sembahyang. Dalam keadaan manahani kamih, sabab munnya bakamih keluar waktunya. Nah, kalau bangun jam 7 pang sudah jam setengah 7, tetap diqadha sembahyang itu, diqadha, jangan kada diqadha. Diqadha. Jangan ditinggalkan sama sekali. Jangan harat-harat kita meninggalkan sembahyang. Wajib disampaikan ini. Wajib sembahyang, jangan kada digawi. Gawi. Jangan ditinggalkan. Fakam min fatan amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Berapa banyak, banyak banar sudah orang yang anum waktu sore, pemuda nih, orang yang anum waktu sore, waktu sore dan paginya dalam keadaan tertawa. Sore dan pagi inya ketawa-ketawa aja, santai waktu itu. Padahal kain kapan untuknya telah dijahit tanpa dia sadari. Bisukan sore ketawa, padahal tuh kain kapan sudah siap dijahit gasan inya. Siap dijahit kain kapan. Bayangkan pian. Ha, beratus sudah. Artinya pian jangan bepadah ulun ni pina karas, kalau ni pina anu banar maanu mati, maanuakan mati. Ulun ini 1000 ada kalau maanu ini, malatih urang, malajari mamandii urang itu, takuni aja di kampus, kalau kampus IAIN tu nah. Biasanya ulun kalau handak KKN itu, pembekalan inya tuh, cara memandi urang dilajari, nah, nang kaya ini caranya, nah. Bahkan tukang mandi rancak jua kita lihat bebarangan, handak mana madahi kalau urang tasinggung. Malajari urang mandi ini, nah, malajari lawan sorang nih yang mengikuti mayit nih. Banyak banar nih sudah mengikuti mayit nih. Mulai urang biasa sampai habib, mulai urang sugih sampai yang paling susah dijapai semua nih. Nah, beratus sudah nih. Berarti siapa yang ulun padahi siapa? Iya masih aja kada ingat mati. Kada tapi ingat mati. Ini rancak melihat ini. Iya kada. Waktu di hadapan tuh rancak kalau madeh urang tuh aja asih tahu. Nah, marilah kita dalam kesempatan ini nah, ulun nasihati pian supaya baingat-ingat kita nang kaya ini barataan kena. Padahal ini yang dipakai muntung. Kalau pang pian nyangka ulun madahi pian, kada. Mamadahi diri sendiri nih, ya kada mau anu jua, karas-karas saja. Karas banar hati, karas tadi itu pang. Kenapa? Gara-gara dosa kebanyakan. Gara-gara gaulan takurang dengan orang soleh. Nah, itu kejadian. Coba takawal orang soleh, nya hakun pang nang kaya ini. Pangarasan. Pangarasan. Amun hati sudah karas, ngalih menerima. Apalagi sudah mati. Amun karas pengantin baru, itu sangat diperlukan. Amun nang kaya ini pangarasan hati, paras banar, ngalih banar dipadahi. Maka siapa yang hakun madahi kita? Nah, ingat-ingat mati kita. Termasuk yang wani lawan kuitan, maka parak mati. Baingat-ingat lawan kuitan, dihormati supaya ini semua hati infasakha sadru infasakh, supaya dada kita itu lapang, luas, nyaman. Ingat mati, lalu mau menggawi yang baik-baik. Lawan dingsanak, dengan dingsanak kurang lebih, mantang-mantang inya kaka lalu ai rancak karau bapandir dengan dingsanak. Ai ding lah, iya, iya, iya. Aja, kiapa ini kak? Tunggu dulu, yang mana ikam gawi? Oh itu. Menurut ini kada pas pang menurut, cuma kawa aja dimaafkan. Ya sudah gawi aja, nyaman aja lah ikam gawi itu ding. Nyaman ya sudah terus. Amun dasar membahayakan inya, merugikan orang lain atau inya, kalau anu jangan itu ding ai, itu berbahaya bagi ikam, nah kayak ini alasannya nah. Beri alasan, ini kada mbah. Ini kawa aja, artinya ada aja baiknya. Cuma kalau menurut inya, kada, kalau kita sampaikan cara kita, inya bisa bukah, biar aja dulu anggitnya itu. Kada pangarasan, oh, langsung orang, ini salah, itu salah, orang haur disalahkannya berataan. Nya mau pang kaitu, orang pasti tersinggung. Ya wala, lihat-lihat dulu orang. Hanyar seorang manu. Wa kam min sahihin mata min ghairi illah. Berapa banyak, banyak banar sudah orang yang sehat mati kadada penyakitnya. Wa kam min saqimin asya hinan minad dahr. Berapa banyak orang garing, orang garing yang bisa masih hidup ya beberapa waktu. Seikung ini sehat aja mati, yang garing kada mati-mati. Kemana jar? Ke Samarinda seberang jar. Melihati siapa? Melihati paman stroke. Anu banar ditilam aja. Hanyar anu kemarin tu ja garing, tanginya ke Samarinda seberang. Belum sampai ke Samarinda seberang, mati sidin bedahulu. Kenapa? Tambangannya tinggalam, mati. Yang didatangi kada mati. Dulu peguruan, dulu peguruan stroke, peguruan itu stroke. Stroke, bini sidin sehat aja, sekali duluan bini sidin mati. Duluan bini sidin kada tahu. Ada orang lakinya, ya, inya memelihara lakinya yang stroke nih. Sidin melayani, ikhlas banar babini. Dan ini babini nih ulun sorang tuh maanunya, menjapainya. 3 bulan kemudian jenazahnya itu ulun sorang menjapai, Guru Udin ada bubuhannya itu. Kada babau. Kada babau. Sidin ini, laki sidin kena penyakit gula, stroke. Itu aja dipelihara, lakinya dipeliharanya bujur-bujur. Makanya yang dipelihara masih hidup, sampai masih hidup lakinya. Bininya badahulu meninggal. Meninggal dulu. Lakinya yang stroke tu kada mati sampai wahini. Nah, ya ini ujarnya, wa kam min sahih mata min ghairi illah. Seberapa banyak orang yang sehat mati kada ada penyakitnya. Sementara wa kam min saqimin, dan sementara berapa banyak orang yang sakit, asya hinan minad dahr, hidup beberapa saat, beberapa waktu, beberapa tahun, masih hidup aja lagi. Wa kam min arusin zayyanuha li zaujiha wa qad qubidat arwahuhum lailatal qadr. Berapa banyak pengantin wanita yang telah dihias untuk sang suami, namun rohnya telah dicabut di dalam pertemuannya, dalam penentuannya. Matinya calon lakinya mati. Ya kalau tuh. Kan mati kalau tuh. Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim. Seberapa banyak kekanakan masih halus diharapai ini panjang lagi umurnya. Ternyata si halus tadi, wa qad udkhilat ajsaduhum zulmatal qabri. Maka telah dimasukkan jasad-jasadnya ke dalam gelapnya kubur. Kan mati. Kekanakan badahulu mati. Padahal aturannya yang tuha badahulu mati, kada mesti yang tuha. Kekanakan bisa jua badahulu mati. Kemudian, nah ini Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Masa Sayyiduna Ali bin Abi Thalib, terakhir sudah ini. Berjalan-jalan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, fa idza huwa bi quburin faja'a hatta waqafa 'alaiha. Berjalan-jalan sakalinya sidin di pekuburan dan datang inya, ya, sampai dia berdiri di atas kubur. Bajalan, sidin di kuburan. Datang dan beliau datang ke kuburan tadi dan berdiri di atas kuburan. Waqala, lalu Sayyidina Ali bapandir sidin, "Assalamualaikum ahlad diyar." Anu, "Assalamualaikum ahlad diyar." Penduduk kuburan ini, al-muhishati wal mahalil mukfirah. Apa, "Assalamualaikum, wahai penduduk kubur yang kadada penghuninya. Antum lana salafun, bubuhan pian barataan di kubur ini badahulu lah, wa nahnu lakum tabaun." Anu, wa nahnu lakum tabaun. Anu, kami ini kena menyusul pian barataan. Pian badahulu, kami menyusul. Amma qalilin lahiqun. Satumat lagi kami menyusul pian. Nah, kaitu Sayyidina Ali marasa satumat. Satumat lagi kami menyusul. Satumat lagi menyusul. Allahummaghfir lana wa lahum. Ya Allah, ampuni kami dan ampuni mereka. Wa tajawaz anna wa anhum, dan maafkanlah kesalahan kami dan kesalahan mereka. Lalu ujar Sayyidina Ali pulang, "Tuba liman zakaral ma'ad." Untung banar urang yang mengingat tempat kembali. Untung banar urang yang selalu ingat tempat kembalinya, yaitu kubur. Ingat, wayah-wayah ingat, mati pang aku. Mati aku nih. Di kekuburan nih kena, kekuburan nih, ini kekuburan nih kena, kekuburan nih. Ini ingat inya, untung banar tuh urang itu. Kada mungkin lagi inya mucil, kada mungkin lagi lanji. Nah, kenapa inya ingat mati? Inya wani pang. Aku ingat ai mati, tapi masih lanji. Anu, bohong tuh. Aku jar kada bohong, kada bohong, ngaramput. Sebab aku ingat aja aku mati jar, tapi anu, gawian kada kakaruan, mana pang tandanya baik gawiannya. Untung banar urang yang maingat tempat kembali, wa amila liyaumil hisab. Untung jua urang yang bagawi, baamal soleh untuk hari kiamat tadi, liyaumil hisab, di mana diteliti amal kebaikan kita. Artinya untuk menggawi gawian ini di akhirat didapatakan anunya, pahalanya. Wa qani'a bil kafaf. Untung lagi orang menerima apa adanya kadar hajat yang dimilikinya, sesuai dengan kadar hajat yang dimilikinya. Artinya inya qanaah aja, kadang kaya urang bahimat sehingga melupakan, sibuk aja untuk itu. Haur-haur, haur-haur sibuk, sibuk mencariakan. Coba-coba kita pikir secara utak, secara waras. Sibuk 10 tahun tuh sibuk memikirakan membayar kredit aja. Sibuk situ, kada lagi sibuk menuntut ilmu. Sibuk membayar kredit aja. Kenapa? Inya kadada hidup menerima apa adanya. Bahutang tuh kada hajat, ya bahutang jua. Handak mengganti mobil, mobil hanyar, kada mau menerima mobil yang seadanya dulu, pakai ya duit sorang kadada. Hakun mengeridit itu habis-habis, haur-haur itu aja hidup. Mana mengeridit HP, mengeridit mobil, mengeridit rumah, ai sampai ke mati kaya itu handak digawe. Coba hidup qanaah. Kada mau inya, hakun bauyuh, surang jua uyuh, urang madai tersinggung, kada madai banar ai. Handak bahutang aja terus. Ai bahaya hutang itu eh. Ada urang bahutang tuh kalau darurat, hanya bahutang. Kalau kada, jangan, jangan. Apa nih bayar ngahaur, bayar hutang aja, hidup besempit. Ya Allah ta. Wa radiya anillahi ta'ala, dan inya rela apa aja yang diperlakukan Tuhan kepadanya, karena semua perbuatan Allah Ta'ala itu ada hikmah. Nah, aku ini menderita, kada mungkin Allah Ta'ala memberi amun aku kada kawa memikul, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gitu aja. Ya Allah, Penting ulun sudah lawan pian aja. Summa qala, imbah tuntung itu Sayyidina Ali berkata pulang, "Ya ahlal kubur, wahai penduduk kuburan ini, ammal azwaju, hai ahli kubur, bubuhan orang yang meninggal berataan nih." Sayyidina Ali mamandiri itu. Sayyidina Ali mamandiri orang di kubur tu, "Hai orang kubur, ya ahlal kubur, ammal azwaju faqad nukihat." Orang ahli kubur, bini bubuhan ikam, sing kada maulu-ulu pang kada. Malajari, memadahkan yang sebenarnya, "Bubuhan ahli kubur, bini bubuhan ikam sudah dikawini orang." Tuh. Bini bubuhan ikam sudah dikawini orang. Bini ikam nih sudah dikawini orang. Amun ulun kada mungkin mamadahi itu, sebab ulun panjang umur, bini ulun duluan mati berataan. Jadi kada, kenapa tukang mandi mayat? Nah, maupang tukang mandi mayat mati badahulu. Nah, kahandak muha. Aneh. Ammal azwaj faqad nukihat, bujur sudah dinikahi orang bini-bini ikam. Kalau inya nikah, ya kalau artinya bini yang ditinggal tuh bisa dinikahi orang, ikam sudah mati. Makanya basangu, apa basangu? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Basangu ikam karena sangu yang paling baik adalah takwa. Takwa itu bahan bakunya ilmu. Di mana dapat ilmu? Di majelis taklim, di masjid-masjid. Di mana lagi? Bagaul dengan orang yang soleh. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Basangulah karena sangu yang paling baik adalah takwa. Wa libasut taqwa dzalika khair. Pakaian yang paling baik adalah pakaian takwa. Dan pakaian takwa itu adalah yang paling baik. Pakaian takwa. Pakaian takwa. Jangan kita biarkan pakaian takwa kita itu hangus, dimakan api syirik. Jangan sampai berdebu, dimakan dosa. Kita ini sudah bertakwa, ada syirik-syiriknya. Apa itu syirik? Handak diakui orang, handak disambat orang itu, handak disambat orang hebat, handak disambat orang soleh. Itu tuh api syirik. Kenapa itu diberikan syirik? Ai, ria, syirik kopi kalau itu. Debu, debu maksiat, baju berdebu, debu maksiat, dihapus saja debu itu dengan kiapa? Dibersihkan. Nah, kiapa cara membersihkan baju takwa? Kita kan beribadah, sembahyang kan masih menggawi gawian yang dilarang Allah Ta'ala. Berdebu kalau, jangan dibiarkan debu itu, dilap. Nang kiapa lapnya? Istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Nang kiapa lagi lapnya? Dengan minta ampun, dengan membaca, banyaki baca salawat kepada Allah. Nah, tapi jangan debu yang anu itu diparakakan baju kepada misalnya getah. Itu ngalih banar, atau oli. Itu ngalih banar. Itu di mana tuh? Jangan menyakiti hati orang, jangan manggibah orang tuh, tuh ngalih banar dihilangakan tuh, ngalih banar menghilangkan. Harus minta maaf dulu. Ulun semalam menyambati pian babungulan, nah ngalih kalau tuh. Maka orang anu, ulun menyambati pian kena ngalih itu anak nyambat ke bebinian, kena sariki bebinian ulun mak. Contohnya maulu-ulu. Nah, ini parak lagi sedikit nah. Anu, wa ammad diyaru faqad sukinat. Rumah pian yang semalam itu sudah ditempati orang lain, ikam nah mati sudah. Nah, makanya digunakan bujur-bujur hidup itu, kayak itu tuh maksudnya tuh. Wa ammal amwalu faqad qusimat. Harta pian sudah dibagi orang. Wa hadza ma indana. Inilah kabar dari kami. Ini kabar dari kami nih, ujar Sayyidina Ali. Anu, ujar Sayyidina, ini kami yang hidup mengabarkan lawan pian. Bini pian sudah dikawini orang. Rumah pian sudah ditempati orang. Harta pian sudah dibagi-bagi. Ini kabar ma indana. Wa hadza ma indana. Ini kabar daripada kami. Fama indakum. Yang di dalam kubur sekarang nih, pian yang maaku sugih bahari. Ayo, adakah membantu harta pian berataan tuh yang pian tinggal tadi, yang kada pian sedekahkan tuh, yang kada pian tolongi keluarga pian yang susah minta tolong kada mau menolongi, bahutang tuh ya kada mau menghutangi, jauh membari. Seorang nyaman-nyaman sampai menetes banyu mata keluarganya, lain ulun lah, lain ini contoh banar, sampai menetes keluarga sugih aja kada mau menolongi. Handak nyaman hidup sorangan, padahal gasan inya jua menolongi itu. Nah, apa kabar ikam sekarang nih? Ini kabar dari kami, ikam di kuburan nih, kabar ikam di dunia nih. Bini ikam dikawini urang, rumah sudah didiami urang, harta sudah dibagi. Nih kabar kami, eh ahli kubur, nang kaya apa kabar ikam di dalam kubur sekarang ini? Summaltafata ila ashabihi wa qala. Lalu Sayyidina Ali bebalik, bepaling lawan kakawalan sidin yang masih hidup di higa. Ila ashabi wa qala, amma innahum law takallamu laqalu wajadna khairaz zadi taqwa. Eh bubuhannya, tu kan aku betakun, ini kabar dari kami. Yang bini dikawini, rumah dianu urang, harta dibagi urang. Aku kan lo betakun tadi tu, kabar bubuhan ikam kaya apa? Nah, padahkan itulah bubuhannya lah. Lah, jikanya inya anu tuh, nah, jikanya inya kawa, inya bepandir tuh, kita kawa mendangar. Jika inya bepandir tuh, kita mendangar. Laqalu, pasti inya menjawab, wajadna khairaz zadi taqwa. Kabar kami di sini, ternyata kabar kami di sini, jikanya kawa bepandir tuh, cuma aku madahkan lawan ikam lah. Jikanya kawa bepandir, kita mendangar jawabannya itu. Wajadna, sakalinya kabar kami di sini, kami menemuakan khairaz zadi taqwa. Eh, sakalinya sangu yang paling baik batakwa sakalinya. Dasar amal baik itu yang menolongi di dalam kubur, lain harta. Apabila sudah urang itu sampai umurnya, diantar ke kubur, anak bininya, keluarganya, dingsanaknya umpat ke kubur, hartanya, mobilnya dipakai gasan ke kubur, terus amalnya dibawa keluarganya, hartanya, amalnya sampai ke kubur. Begitu inya sampai di kubur, masuk ke liang lahat, ya, hartanya batinggal bulik, keluarganya begitu dilimbuhi kubur, keluarganya bulik jua. Siapa kawa batahan di kubur? Bulik barataan. Yang ikut satu aja, yaitu amalnya. Apa itu amal? Iya, sangu tadi, takwa tadi. Di mana dapat sangu takwa tadi? Di majelis. Maamalakannya masing-masing. Masing-masing amalakan. Nah, zahiran wa batinan. Amal yang zahir dan amal yang batin. Nah, bila itu kita amalkan, jangan terlalu lawas-lawas. Langsung aja diamalkan. Jar ulun tadi, panyarikan, muha yang kada baik lawan urang, pikiran dunia aja tarus, pelit, rakus, itu kan sifat-sifat yang kada baik. Pelit, rakus, pangajungan. Pangajungan itu katuju melihat yang kada-kada. Itu kan merusak hati semuaan. Itu kan nyaman digawi sekarang, HP banyak. Itu yang maulah kita rusak. Jangan dianggap remeh-remeh nih itu. Anu terus bubuhannya ai sudah-sudah. Mudahan mendangar kakawalan yang katuju anu itu nah. Sudah-sudah mengirim anu tuh nah. Ada kalo yang kada kakaruan. Mohon maaf atas kesalahan. Ada kalo yang gambar orang India tuh di banyu. Di banyu kalo tuh. Di banyunya minta maaf. Anu bedua minta maaf bebaju, tapi kelihatan pukinya. Itu yang dilihatakan lawan orang. Itu ulun nyambat supan kalo pian, supan kalo. Apalagi ente mengirim-ngirim lawan orang. Untung itu kalau tuh kawal tuh anu bijaksana, kada di, kalau dibaginya lagi berapa ribu ente maulah dosa itu. Baingat-ingat, jangan dianggap remeh nang kaya itu. Kalau gara-gara itu orang melihat puki itu berzina gara-gara ikam, han, ulun mamadahakan vulgar nang kaya ini supaya ampihan. Kalau digamati, iya tetap aja dilakukan. Sudah nang kaya ini nih, ya masih digawinya. Kaya itulah ampih mangiau aku guru. Ampih sudah mangiau aku guru, kaya itu. Kada usah lagi beguru lawan aku kalau kada maasi. Gawian nang kaya itu digawi, ini nyata-nyata dosa, ya kalo. Dosa kecil jua, jangan dianggap kecil. Gara-gara nyawa itu orang semuaan tuh. Lain ikam, ini kada menyuruh, kada, naudzubillah min dzalik, kada menyuruh. Lain ikam badaduaan. Aku dengan anu, dengan Haji Rudi. Kukirimi ka anu inya gambar yang peler bajalan, badaduaan aja bakirim, itu ngarannya bagagayaan, tapi kada menyuruh jua. Itu inya, itu aman banar, aman aja kalau tuh. Ini dikirim ke grup, dikirim ke orang banyak, kaya apa ente? Dipadahi tuh gasan inya jua. Ikam, kalau ikam meninggalkan itu, ikam jua baik jadinya. Iya, model-model pura-pura masih aja kada manggawi, masih aja digawinya. Sudah jua bagamatan, ya masih jua emosi. Kada, kasian inya di situ. Lain aku jua rugi. Orang memadahakan. Makanya yang maksiat tu jangan dibuka gasan orang lain. Membuka akan jalan maksiat bagi orang tu, jangan dianggap remeh perbuatan maksiat. Itu yang menghijab kita, nah, menghijab kita ngalih asik dengan Tuhan. Kayapa handak khusyuk sembahyang? Gawian sorang, aku jar selama ini kada merasa berdosa. Ikam mau buka akan dosa sudah berkembang di sana. Hah? Kita memang kada, rasanya kada ada ya, makanya minta lawan Allah Ta'ala, ya Allah, tutupi akan, stop itu ya Allah, gawian yang masih, ampuni dosa ulun nah, diampuni Allah Ta'ala jua pang. Makasarnya, kada mamadahi ikam banar ai. Amun kan kada masih, kada apa-apa jua. Tapi jangan lagi nyo, ikam nyo guru, tetap ai aku, iya, nggih, nggih. Tapi kalau bisa kada usah lagi kiau guru. Jamal aja katuju lagi ulun. Ulun memang kada anu jua. Mal, kaya itu aja. Halo, Wal, kaya itu aja. Bakakawalan ulun, jangankan yang itu, kecil aja yang kaya itu membagi yang itu. Cuma itu dosanya berkembang. Urang butuhnya buruk aja pernah datang lawan ulun. Tetap ulun kada pernah merasa lebih baik daripada inya. Apalagi ikam membagi. Cuma masalahnya gambar itu bisa bertambah dosanya. Dengan di medsos ini kan, dibagi orang, dibagi orang bisa berapa miliar manusia ini dibagi, itu kan medsos itu ke seluruh dunia kalau tuh. Ya kalau berkembang kalau dosanya. Nah, dipikir-pikir, oh ini memang kada menggibah, ini bisa jadi tangan nih menggibah pakai tangan wahini orang. Oh ini mun ku kirim jadi pahala, amun ku simpani sayang kirim, ya kala. Oh, ini kisah orang babakti lawan kuitan, bagusnya orang ni menulis nah, bacai. Oh, bagus isinya nih, amun ku bagi kadada dampak, ceng kirim, kirim orang bajuta, bajuta jua pahalanya. Oh, ini pandiran gambar-gambar yang lucu ini, orang senang melihat, kirim jua. Ya kalau senang orang melihat, mak raminya ini, nah kaya itu rame. Jangan bersesambatan, jangan bererajuan. Ente umpat WhatsApp, nah, umpat di grup itu penyinggungan, bersesambatan. Sorang ketuju amun berramian lawan kawal, jangan penyinggungan. Cuma jangan, oh ini jua nih, amun ku kirim nih ada yang sarik, jangan. Ya kala, nah, nang kaya itu caranya bakakawalan. Hanyar di situ kita belum, hanyar di HP aja belum selesai, belum kawa manu, apalagi sembahyang, belum lagi yang lain-lain, itu aja diurusinya lah. Belum lagi menghadapi bini yang mucil-mucil. Hah? Bini mucil satu, mucil dua, mucil tiga. Tapi itu diangkat derajat gara-gara di bini yang mucil. Makanya para laki-laki sabar menghadapi anu, untuk sangu di kuburan pian jua kalau disariki bini, nggih, sabar aja itu, itu anu, untuk mengangkat derajat kita itu di hadapan Allah Ta'ala. Nyaman ai muha ikam bangsat ai, jar aku tiap hari disariki bini. Sabar ai. Pokoknya siap-siap untuk mati ini lah, supaya hati kita lapang, gembira. Minta ampun maaf, minta redho. Yang tadi yang pina anu tu bukan gasan ikam jua, yang katuju babagi-bagi. Gasan ikam kada sarik pang kada. Jangan lagi mengiau guru. Kiau ai kita tetap guru, ikam handak mengiau guru. Cuma sayang ikam ya kalau terputus hubungan kita. Yang ngarannya anak, yang ngarannya murid tadi mengikuti apa gawian guru. Ya kalau kada kawa persis sama guru, yang dilarang Tuhan nyata-nyata tuh dijauhi, digawi terus. Bila baiknya umur bertambah terus, umur bertambah masih kaitu-kaitu jua, kapan berubahnya? Kapan berubahnya? Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. اللهم نسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. اللهم نسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة.